Bueno, como pueden ver, aquí está el magnetrón que se reemplazó. Bueno, como les comento, esta antena evidentemente sufrió daño al ser arco eléctrico. Pero incluso con esta antena dañada, a veces estos magnetrones están buenos. Hay ocasiones que simplemente se cambia, se reemplaza esta antena y queda operativo el magnetrón. Se reemplazó el magnetrón, ya lo pueden ver. Se conectaron todos sus cables. Vamos a proceder ahora a comprobar el estado del mismo, si está bueno. Con 3 minutos debería ser suficiente. Bueno, en virtud del tiempo, pausamos y bueno, retomamos otra vez la grabación. Ya está por terminar. Pueden ver cómo esa agua está hirviendo. Entonces, la reparación fue todo un éxito. En conclusión, se encontraba dañado el magnetrón.